Tuni-in ah Zomi Thudik Channel panin ah i ngaihsuk i etkhopsuk ding ahih leh PDF Zoland Kimtawng hi ta leh ZFU makaipi Sia Lang, amau in ah Zogam sung thu tuamtuam le Zomite theihhuai ding thu tuamtuam a genna uh a banban in ah ngaihsukna nei ni inla, a diakdiak in ah CB te, Zoland makaite Kachin gamah a paina uh tawh kisai in ah zong a gennate zong ngaisuk khawm ni. Tuni a kong gen nop in ah, i mite in ah sakhan a maw, bang ci zebawte a ngah, zebawte haksatna ahi zong a, nopna ahi zong a, tua tawm khat a tu a cung ahi zong a, kei phawk khak tawm khat ngen suk nuam ing. In ah ka tawlai lut tung pan i dong tak leh ka tawlai lut tung pan tawm khat ngen suk nuam masa ing. Bang ci leh ei mite bel i ngal lak khawng a om leng a city po kisa pahpah, i nu le pa in a city a pai hi uh te cih dan khawng a kingaihsun pahpah i sia maw. Kei ka lung, kei ka tuah thu khat ngen, nidang in zong bel ngen ngei leng kilawm na hiang, tun khat vei ngen kik leng. In ah, kei bang tawlai lut in ah, Zoland a bel lut pah lo in Kalay PDF khawng ah na lut masa maw, na lut masa na tua ciang, Zoland min, Zoland in khaikam khawng kap cih teh, ei Tedim ne a zong, ei Chinpi ne a zong, Zoland, Zo kampau, ei Zomi kampau mah om ei cih tawh kei zong tha ngah in Zoland khawng ah lut cin e. A tom a, tua ciang Taingen taihpuai khawng a kihel, Taingen za ni 15 taihpuai khawng a kihel in ah, tua bang hiam cih leh ka lut tung a zong mah uh, in bel a si pah di khawng sa e. In tua Taingen taihpuai a lut vanleng in kido do cin e. Ni bang zah na hiam khawng khat te vanleng in bom khiat, bom khiat in a tua zong la a thei ngei peuhmah la hi lo in, i ngei ma kia, i ngei ma kia in lawmte bang lamthang khawng ah a linna tawh a lengkhek, a lei a vanleng linna tawh maw, a lengkhek suak cih dan khawng tampi tak om in, tua zawh ko bel bangmah ci lo in ah, tua zawh a zingte bang, ei siat tua ni mah hi, ei siat in ah, lau lo ding, ei pasal hi lo maw ci-in hanthawn ngei ngan paisuk lau lau in ah, tua paisuk i den tua pen ka paisuk uh a, thang lam pan kikap to in ah, ka mai khawng kha ngaw ve, ka mai khawng kha ngaw in tua bel bangmah kici bel lo. Ka lai sai hi bel Pasian a om taktak hi. Pasian a om taktak hi, hi ngal sung bek tawh bel a kisi thei hi tuan kei. Pasian i hong kep man bek hi cih dah. Kei bang Topa bel a ngal sung bel Pasian mah i hong kepna hang in mun khat peuhpeuh a pai, ahi zong a ngam sung pai, khua sung pai hi zong a Pasian i hong kepna hang bek mah hi cin Pasian khawng na theih lawh kei cin e. Tua hi kei le bel Nipi ni khawng bang, pungman a kikhawm, Nipi ni tungah i te kikhawm ni kha dah te cih dan khawng lamen a ngal sung i tun te, Pasian a om taktak hi, Pasian kepna hi cih khawng tawh hi in ah, ka ngen nopna, ngal sung om sese hang a a kisi hi lo in ah, mah le ei Pasian i, hi pan hi sem dingin hi tawh si ding ahi zong, hi pan hi na sepsem le mipi in phattuamna ngah in ci cihna munah, koi hong sakna munah hong koih cih pen i phawk ding. Tua ciang i sih le hin pen, Pasian khut sungah om hi ti zong mipite i phawk ding. I om ngal sung sese ah a kisi cih tul lo in ah, Pasian i hong ciangtan nasa ni ciangah kisi hi cih zong phawksak nuam masa ing. Tua ciang, Sihtan, mah le pawlkhatte bangin, kei tungah kimainapihte khawng cin e, hong dot zelna, no lau lo maw? ngal khong na do do uh, ngal sungah lau lo maw ci-in ah ken ka dawn kikna bel, a lau a, ei a hangsan lua kido hi tuan kei e. Ei veina tawh, veina itna, neihna tawh kido hi in, lau lo ci leng sihtan ah ci khong ling kilkil liang ma ngal a kido hi. Cih dan a na zaw in bang leh ei hangsan luat man a ngal a kido hi zaw lo in ah, itna veina tak tawh ngal a kido ahi, i hih lam, ka hih lam uh zong mipi in i phawk ding. Tua ciang ka ngen nop mahmah khat ah khangno, tun bang hi leh ei Zogam sung teng khangnote pen zin phek ding bek i ngaihsun in ah, i mailam ah ei bangci nuntak ding, i tawlai i zo kei leng ei pen bangci om ding cih pawlman ngaihsun kha lo in ah, i zin phek leng tawlai i tawh a kipelh ding khong kisa e. Tua hi peuhmah lo in ah khangnote i hih mun pan kong hep ton nop in ah, tu laitak pen i sep ding pen, i muhna i sep masak ding pen ngamdang pan zong bel sum kithak thei mah, i huh i panpih thei mah, a hiang a huh a panpih ding tam meimai napi in a do ding, a sem a bawl ding kuamah om kei leh sum le paite zong bangmah kithei tuan lo in ah, khangnote mahmah zong ei lungsimte khatvei sangkhai kik in ah, hih pen ei sep loh phamawh hi, ei do loh phamawh hi, ei zong a. Tua ciang pawlkhat in numeite khawng in a sep ding om kei cih dan khawng ahi zong a, sep ding pen tam mahmah. Tun bang hi leh ei Zoland sungah puankhui cihna leng a om a, siamah, zatui siamah cih dan. I ka puan silhsilhte khawng bang ngamdang mi a kua khuisak hi nawn lo in ah, eimau sung tek mah kikhui cih dan in ei sep theih ding, sep theih ding zong poh leng i sep theih ding pen tam mahmah hi. Ngamdang pan ahi zong ah, i vei lungsim tak tawh kei bang khangno zin khia tam lo mahmah i sia, kei peuhmah in ei hih khangno khempeuh zin khek taktak leng zing khawng teh hih tawlai i pen kizo kei leh ei tu i ta khangah, i tate hi zongin ah, i tute hi zongin tua hih tawlai i mah sem nuam kik leh en amau tungah, oi, ka ta aw, ka tu aw, ei pen ko kicin lahna hi, ci-in ei a kisik leisik bek mah i om lai ding hi, ci-in ah ka ngen zel theih bangmah. Tun a hun om lai in ah ei khangnote in, khangno cih ciang numei ahi zong pasal ahi zong ahi pah in mah, ei khangnote in i sep theih bangbang, i nun i pumpi mahmah tawh kawngah letnet kai a i hanciam ding pen kei bang tua hong hanthawn nuam peuhmah ing. I sep a sum a pai om meimai ding in ah, kawngah a sem a bawl ding kuamah om kei leh a mawkna hi manin ah khangnote a zin phesate ahi phial zongin ah a zin nai lo khangno khempeuh pen ei sep theihna mun i gam pen i zun i puah ding tua hong vai kha nuam hi. In ah tua lo pen sihtan khawngah zebawte ei zongin ah tua haksatna khat ngen leng, ngen ngen zel leng a kingen ngen sa zong tampi tak bel om in cin. A yang vanleng ei a te sung mah sihtan paite bang hi leh denga ngen bangmah hangsan lua kipai hi lo ahih ciangin sihtan ah nguah zukhun om, zanpuan zong kipua hi lo, tui nguah, nguah zui dai kai nuai a ci ne. Tua sungah zebawte hi zong ko mahmah mah zong ka paina uh ah tua banga kiom ngaldo ngilkial in ah an khawng bang hi leh ei duh hun hun a tung lo, an hingpi, an hingpi bang i nek hun zong tam mahmah zel cih dan in ah tua bang teng tawh kihanciam tawh in ah tua vanleng khawng bang hong nginte bang mah leh i lungsim khat ah i bang ci ding maw, Pasian ahi zongah ei ngam le i veina pen khat veivei kiphawk thak zel in tua vanleng khawng in teh ngam le minam i veina pen tua tawh tha kilak kik zel mah hi. Ngalkapten i dana ong do pen en i thuak hithiat ding hi kei, amau i lehdo kik ding hi cih tawh khat veivei vanleng khawng bom ong khiat teh kei bang i lauhna bel kilau mai na ia. Hi pen ong do theih nawn loh nadingin en tun a kido hi. Hihte pen a bei theih nadingin ah en a kido hi cih tawh tha la zel in tua teng khawng in cin, phawk kik vat khawng om leh teng khawng teh i ngen kik nin, a hi thei bangin ah khangnote a diakdiak in ah hanciam tek ni. Ei omna mun pan gamdang pan a i ciah nop lei ong lampi zing khawng ciang om ding ahih manin ah tua khangnote ei sep loh phamawh hi. Ken sem kei leng kuan sem ni cih tawh cih lungsim khen tak zaw in, ken ka sep kei a min sem inteh cih lungsim nei lo zaw in ah, i pulpate kiciaptehna vapual ngalhangte i hih manin ah i ngalhanna pen online tung bek hisak lo in ah, a mun mahmah ahi zongin ah, gamdang pan ahi zongin ah tua ei sep theih bangbang tawh mapang khawm ciat ni cih hong zawn nuam ni. Sa in ah khualzinna tawh kisai maw? Khualzinna tawh kisai thangahna, thangahna pen thangah mahmah hang, bang hang hiam cih leh, den in ah i gen laitak tangtak kigen thei lo ahih manin ah, tua a beisa ah i Chin pi nei ngai i, Kawlgam nei ngai i, Kawlgam nei ngai i a diakdiak in ah behte tawh kimuhna pen thangahna ah, behte tawh kimuhna Bucho Gomo ahi zongin ah, ya i Tamada pa tawh ahi zongin kimuhna ah pen, nung lamah ei Zomite tangthu tungah i neih mate kum 100 cin, Christian kum 100 cin sa pen pe ya pi na thawng ta se a Tedim a kibawl CCJ kum 100 cin ya pi lai a, ken zong tua lai pai in a hiang ka mumang phawk khat bang hiam cih leh, Kachin ten zong pawi simang pai in a nite ya pi ong pu ong pai in a tua la zam khat ong pia uh e, Tedim a maw. Zam khat ong pia in a tua zam pen a khiatna pen a yi ciang co ne sui maung ti lai ba mate. Buaina na neih uh leh hih zam ong tum un, hamsatna na neih uh leh hih zam ong tum, ong delh ding hi ung ci, ci a, ci dan lim hi, letkhana hi ci. Ahih manin ah, tu tungtang behte kheng hawhna, 2010 in ah Zomite kheng ah nong pai uh a, zam ong pia in ah, ken thei hamsatna tuak uh leh, buaina na tuak uh leh zam ong tum un, ong delh ding hi ung nong ci mah bang un ah, tu in ah Zogam ah, Kawlgam ah buaina om in ah, tua zam nong piak uh pen zam a tum, zam tum hi ung cin, nang khiang, no khiang nang pai hi ung cin na na gen thei. In amau zong lungdam mahmah in ah, Kawlgam en pen, Kawlgam vai ah, Zogam vai ah, ei buaina pen a tuam, ei sung teng pen CB tawh, CC tawh, cih khawng tawh khit ciang, CB tawh, CC tawh, ei mi sung bang hi zong buaina subject a tuampi khat hi lai ci ni. In ah, amau kiangah hih bangin ah Chin pi ne ah buaina hamsatna ka tuah laitak un ah, no, sanggam behte mah in ah, zam nong piak mah bangin tua zam ong tum un pai hi ung. In ah ong lem un, ahih kei leh ong tonpih un, ong makaih un. Tua a diakdiak in ah, galvai hat nading in ah, a vui a tang ahi zongin ah, thu le la tawh ahi zongin ah, gamvai ahi zongin ah, nong dinpih ding uh lunggulh ung cih, na na gen thei ing. Tua pen amau zong lungkim mahmah banah, mailam ah mate, online khawng zong i zakzak sa mah bangin ah galvai, gamvai pen amau nakpi takin ah, Chin pi ne vai zong nidang sangin ah lunghimawh, lunglut zo. Nidang in ah i theihsa tek mah bangin ah, Chin pi ne pen amau a thudon lo cih dan lam hi lo zaw in ah, amau i ngaihsutna Chin pi ne pen CNF om ahih manin ah, CNF tawh na sem leng Chin pi ne pen huam hi. CNF tungah unai piak pen Chin pi ne i sanggamte tungah pia hi hang ci amau na ngaihsun uh mate. In tua pen, amau kiang i genna ah, gensiatna bel hi kei in, a hiang CNF pen ko um huam ngai zo lo hi. Tua manin ah Chin pi ne tawh kisai pen nong kalsuan dan uh, nong etphat nading uh ci kigen in ah, tua zong amau hong en pha nung in ah, unau sanggam a kipai thei hi lo, tua khit ciang a diakdiak in ah gamvai ah i ton loh phamawh hi cih mate, tua thangahna maw, Chin pi ne tawh kisai, behte muhna ahi zongin ah, NUG te muhna ahi zongin ah, Tua pen en tu tungtang khualzinna tungah message kipia thei maw? Amau nidang a bel Chin Pyine ahih leh CNF hi ding cih mate. I suk gen i tu gen hang a online khong bek a i awt awt ngeingai, online i phin ngeingai pen amah nasepna taktak ah bangmah that tung lo lele maw? In nasem taktak pen kua tawh kizom ding cih pen amau na tungtat ciang a CNF na hi mate, tuna pen hi lo hi cih pen in message siang takin kipia thei hi cih mate, tua thangahna gen nuam hang. Tua khit ciangin ah amau lam i va zin ciangin ah i Yayi Tamada tawh zong kimuhna bang ahih leh Yayi Tamada bangin bel amah ei a diakdiak ei Zomite, ei Chin, ei Zomite pen aman ong tuam bawl mahmah maw? Amah pen kumpi na a sep lai-in zong Chin Pyine ah Zogam ah kum mun ong om kawikawi in ci-in ah ei mi sungah zong a mel thei a lawm a gual tampi tak om. Tuate a dam lai hiam ci-in ah mi tampi bang zong dong in ah hun a lem le zong tua bel gen nai kei ning, kiona bel tampi tak om ci mai ni maw? Ci bang dan hi in ah nasep khop ding zong tampi tak kio thei. In ah hih lai-ah a thang a huai tampi lakah en Chin Pyine pilna lesson learn maw, Chin Pyine vai buai kei, ei bang hi leh ei Zomi sung vai buai kei, kiko kei, kithat dekdek kei, online pan bang a kithat thei leh a si ziahziah ding dan suak ve maw, ei Zomite bang in online khong a kician mahmah ci ni. Tua dan a i om bangbang kei hang behte i muhna leuleu pen a Kachin sung cih dan bek hi lo in ah, hih ci leh Kawlgam koi ci leng Kawlgam bup suak ta ding, Kawlgam bup pen koi ci leng thahat ding cih dan in amau i a lungsim a taina maw, a lungsim uh a gamtatna, a lungsim uh a omna pen Kachin sung cih khong, Chin sung cih khong, ei buainate khong bang nakpi tak i lim gen thei, i lim gen ding kia na, bang hiam cih leh ei lam khong a zong gentehna khual khong i zin ciang inn 10, inn 15, inn 15, inn 20 a pha khua khong i pai, i phak sun khong zan khat zan nih tam le a khua sunga a kilem lohnate pen leitung vaite sang mang a lian zaw khong i gen mang dan a maw? Chin Pyine sung vai buaite khong pen amau a dian a naupang lua e. Amau pen Kawlgam pen koi ci ding, koi ci leng Magui tai hat ding, koi ci leng Sagaing tai hat ding, koi ci leng Chin Pyine hat ding. Mate, koi ci leng Kayinte hat ding, koi ci leng Yakhaite hat ding, ai kei le koi ci leng gawm khawm leng i vekpi a hat ding, Sakasa pen a koi mun teng hi le thihna ding ci. Amau pen gam bup, a lungsim uh pen Kawlgam bup hi mai, amau i mit kha Kawlgam bup bek om. Ei huam, ei kuam, a kual cih dan ciang hi peuhmah lo maw? In amau i ngaihsutna pen Kawlgam bup na hi. Ahih manin ah ei vaite khong pen amau hong sei uan sa lo cih sang amau na kheng uh maw? In ah Chin Pyine vai bang a zak uh ciang a lung zong nuam lo, ko tua nan ding sa lo, a lem lem ding le tua khit ciang i buaina ding pen hih hi zaw hi ven. Tulaitak Chin Pyine na buaina uh, ai kei le a dangdangte buaina pen naupang vai tak ei, a taktak i buaina ding hih hi zaw hi ven ci mai uh e maw? Buai loh ding tawh buai hang ci mate. Tua nakpi takin ong gen thei uh. Tua pen a thang a huai mahmah le i etteh ding mahmah, i etteh mahmah ding maw? A tua ci zah khat in ah behte kiang a bel ei i pai mah bangin ah gam tuamtuam, Dekte ahi zong maw, Kawlte ahi zong, NUG te ahi zong, minam kim Kawlgam bup in ah amau kiang a pai in ah ngaihsutna ahi zong mate, huhna ahi zong a na ngen uh hi a, amau pen Kawlgam bup i muan le suan pa dinmun a na ding zo i behte hi ci mate. In ah hih lai i thang a behte i cih zah khat in ei zong a beh i hih manin ah ei zong nakpi tak thasan a maw, mi a ding a luangkhia, mi a ding a hawmkhia, i ding a thupha ahi ding mate. Thupha ngah minam i cihcih pen ei a ding a thupha hi lo, mi a ding thupha ahi na ding mate. I behte bang pen amau thupha ngah minam hi a ci tam thei khang ahi hang, Kawlgam bup in amau nop tuampih e maw? In ah ei zong thupha ngah i hihna i cihna i lah nading in ah mi nop tuampih nading in ah mimal kim in mate, tua kipan in ah kicih tuptupte khong, ei le ei kiphin khong, ei le ei khong kici in hang kisa mahmah ci khong, khuasung khong a ngak teng kua ci khong i ot lala ngam dan a maw? Ei sung ciangciang khong gitlohna pen hat ah ciamnuih hi mai e maw? Tua pen nakpi tak a i thanak ding behte dan mah, behte ci dan mah ei zong thupha i luan nading tua pen masa in ah gen nuam hang. Tua khit ciangin ah A nihna ah, ei ni sung thangah lohna ci, thangahna hi zaw mate. Na thangahna hi zaw, na thangah kena. Lungdam e. Thangahna a bel, ei ni sung bel, nakpi takin a thangah huai mahmah khat. Tulaitak tawh lai hi pen, Sakasa, Kawlgam khawng, mun dangdang khawngah, hih gentehna Kayin, Kachin, Behte kiang bang ahih leh amau pen a suahtak nading amau a na do zawh mate, hih Sakasa pen do ding hi, suahtakna nei lo hi hang. Cin amau a na do zawh kum 60, kum 70 bang a na cing hi na, en bel tun, i kitalsikna pen tun kum 4, kum 5 sungah cing ding hi pan maw. Ina i kum 4 kum 5 sungah bel, Pasian hehpihna tawh amau tawh zong, liang ko kikim bel ci het khang, thu kikum thei ding munah Pasian koih tawh i manin ahi zong pen i khantoh napi mate. Tua pen, i khantoh napi hi a. Tua khit ciangin ah ei sung leuleu ah pen, tua bang ci ding hiam, amau pen suahtak nading a sem hi zaw. Kawlgam bup in ah suahtak nading, democracy ngah ding, federal democracy ngah nading, Zomi zingvai, Zomi hawm ding i cih mah bangin ah, Kachin ten zong amau i zingvai amau a hawm theih nading a na do. Kayin ten zong tua bang mah mate, AA ten zong amau zingvai amau hawm theih nading a na do hi na, amau i suahtak nading a khantoh nading hi a maw. Tua dan ding a, tua dan a mate, luangkham suahtakna pen bangzah a manpha hiam cih leh sisan zah, luang le ban zah a manpha hi cia, amau a na tat ziahziah, a na lei ziahziah, man pia, man a piak ziahziah laitak mate, man a piak ziahziah laitak. Ina, ei a leuleu bel tua zah sang zong manpha zaw lai, bang hang hiam cih leh, la sungah i sak ciangin, Sia Thawng Kim la sungah, an zong ne thei nai lote, puan zong silh thei nai lote, ci-in ah, an zong ne thei nai lo ci-in, puan zong silh thei nai lo ci-in ah. Kei muhna bangah, tutung tangtawn a hi a pen, an ne thei nai lo, puan, an ne thei nai lo, puan silh thei nai lo cih ciang hi kei in, a vom a kang zong a khen thei nai lo mate. Hih Sakasa bang hoih lo hi cih leitung bup in zong thei, Kawlgam bup in zong thei. Ahi hang ei mi sungah hoih a sa zong om meimai kei. Ina, a vom a kang zong a khen thei nai lo, a khum a al zong a khen thei nai lo le mit ding maw. Hih pen, tualniamna, i tualniamna hi mawhsak ding zong hi kei e. Amah gentehna, ei pen hong kibum, hong kibum mate, i minam bup mahmah pen hong kibum, hong kimeng cip suak ahih ciangin, cidamte in a khum pen khum hi ci thei, a al pen al hi ci thei mate. Ei mi sung bang ahih leh i pumpi i lungsim cidam nawn lo ahih ciangin, hih a hoih lo zong a hoih lo hi ci thei lo mate. I pumpi, i lungsim pumpi na kegawp, na cina gawp, na tualniam gawp ahih manin ah, ei a ding a hih tua lai hi pen suahtak nading bek, federal democracy ngah nading bek hi lo in ah, lungsim pumpi civilization kalpi khat i kahtohna maw. A hoih lo le a hoih, a sia a pha khentel theihna kal khat i suantohna, federal democracy bek hi lo in ah, ei a ding in ah, hamsatna bang i ngah ding pen federal democracy bek hi lo in ah, a sia a pha zong khentan theihna, a vom a kang khentan theihna mate, level khat i kahtohna, mi level khat a kahna i pen level nih bang a kahto ding i hih manin ah, hih pen lawphuai mahmah, thangah huai mahmah hi ci gen nuam ing. Tua mah bangin ah a hamsatna ah, mi in ah tua dan a federal democracy le suahtak nading a hanciam laitak a, ei a pen tualniamna mate, a tih pinya khaupa nauh ciah, auh ciah mate, niam leitai kei i hih manin ah, mi in ah a sep a bawl ciang kithutuakin a pai hethet laitakin ei pen kithutuak cih thadah, Sakasa bang i do ngam lo hang, ei le ei khawng ciang a do ngam, a phin ngam, ahih kei leh nawngkaisak ngam pen, ei le ei ciang kimai ngam mahmah kha maw. Tua bangah a tualniam mahmah gamtatna teng pen, mi pian ah i nasepna zong a hamsa pen dinmun hong suak mate. Gentehna in ah, Zomite teng khat le lang bang pha hi ve. Teng khat le lang bang pha in ah, teng khat le lang ci-in 2014 kum in ah teng khat le tul 30 kipha, tun teng khat le lang dingin tuat leng. Tua lakah 1% in galkap bang a lut hi leng Chin pyine ah Zomite hat pen ding. 1% maw. Tua ahih manin ah Zomite gam le minam it ing bang ing i cih hang lampi man tawh a it pen 1% pha lo hi mai maw. Tua ahih manin ah 1% beek in i gam it leng, i lei it in kipiakhia leng mate. Tu lian laitak a gamdang pai a piakhia. Kawlgam vai ah, Zogam vai ah ei pen a thahat mahmah ding i hihna. Ei tawh a kinai, ei tawh i mapanpih gentehna in ah Mindat khawng hat valval i cih, hang valval i cih, siam valval i cih, a mimal in en leng Zomite lam zah pha lo. Neih le lam Zomite zah pha lo. Pilna siamna Zomite sam zaw lai. Ahi hang galvai ah amau hat zaw. Neih le lam amau hat zaw. Galvai hi taw lai sepna maw. Gam le minam it pen amau a pen lampi tungah om zaw e. Kachinte zong tua bangmah. Amau tawlai a nasep zawh tuna amau kum 70 bang pha. Lungkia peuhmah lo, hih pen i zawh loh phamawh koi ci sep ding cin amau a gambup phial a mate, numei naupang ci om lo, innkuan khatah nih le thum nangawn galkap om. Cih bang dan hi na, ei pen i ngah ding pen min ah, buai bang hi le buai khat le nih a ngah laitak in ah en pen niam i hih manin ah ei a pen amau tawh liangko ki-im ngah vat ding manin ah buai li le nga ngah khat a ngah ding mate hi tawh lai i zawh ciang. Tua zah in ah, tua mah zong i hamphatna hi a, tua mah zong i hamsatna hi cih mate. Tua gen nuam hang e. Tua le, Sia Lang, khat kidong lai ni na. Tu khit ciangin ah, Dr. Kenton in zong hih vai tawh kisai na behlap nop ci mani, President Pu i gen zong bel kicing a hiangin ah na kuppih nop am le Dr. Kenton in zong na lungsim suakte hong kupsak in la. President Pu tungah i dot nop khat pen in ah mipi na, mipi te na huiphan maw, a huiphan na a ci, KIA ai kei le NUG tawh a kimuh hangin bangmah phattuamna om kei, om kenteh cih lam maw. Tua huiphan na om in ah tua President pa in ah hong gensak in ah ama khit ciangin ah Dr. Kenton in zong kuppih nop an nei kha dei teh amah hun pia to sawk ni maw, lungdam ei. Phattuamna amah a citen omsak nuam lo hi cia. A thu in bel kimu cih hi nungsang, om ahih ciangah, om ding ahih ciang kimu cih hi zaw maw. In tua a citen a kimusak, a omsak nuam lo hi inteh. Ei a dingin bel, ei mipi a dingin bel om mah hi, mate, mipi a ding om hi. Om kenteh a citen a omsak nuam lo hi zaw inteh cih gen nuam hang ei. Aw le, lungdam ei le. In Dr. Kenton in dena President pa i gen te ahi zongin nang na kuppih nopte hehpihna tawh tawmbei hun laksak ve maw. Lungdam mahmah ei. Tua President in ah hong gente i lungsim picinsak ding, tangzaisak ding, tual lungsim, kual lungsim pana pusuahkhiat ding a thupit mahmah lam. An tua mahmah ei President in ah a tuahna tungtawn pan gen pen thangahhuai mahmah a cih hi. In tua munah Zomi pawlkhat in ah inn gua hah lo, gam gua hah hong ci nuam zel nu cin ah, vai pawlkhat pen picing lungsim i neih teh, gam gua level ah i lungsim i koih khit teh, tual lungsimte nawngkai, tual sunga tualvai, kualvai pawlkhat tualvai mah, tual hi ken, tualvai, kualvai pawlkhat pen i phisian nang baih mahmah zaw cih khat tua a pianzia khat ka thangahna le kihopsotna nei ni. In tu lian laitak pen 1948 a Myanmar gam cih tua laitak Bama maw, gam hong pian a kipan a tua ma a pen tu a kum khial kha leng 1937 khawng hi cin. India tawh hih Burma tawh cih a om khin pana amau Mikangte na i gam hong khen cianga i mipih i sapih pawlkhat India sungah na om uh, i mipih i sapih pawlkhat ya eimah Chin State Myanmar gam a om. Tua khitteh pawlkhat pen nidang a damdam ahih cianga pen i Zosuan tate pih maw, pawlkhat pen Bangladesh ahi na, i gam thum ah ei kikhen hi ve. Tua gam thum i kikhenna ah a diakdiak in ah ei Zopau a kici diak Tedim Tonzangte zong pen a diakdiak in ah India le Tedim, India le Myanmar gam ah kikhen beh lai in ah tua mun ah hih Burma cih khawng, Myanmar cih khawng, tua lakah ei pen Khayai district ciang khawng a ngah zo lo a, a buai lunglung level, ahih kei leh inntuan nuam a khuakhat khawng tawh a pum din level di peuhmah lo in ah Kawlten Myanmar pi ci a awt valval uh pen a phuankhia, a phungkhia, a piangsak ti thawng tu a founding member ei ih cianga tua lungsim tawh mapang ding in ah hi lehang i minam vai pawlkhat pen i lungsim i khat teh i minam sung vai, tual vai, kual vai tampi ama thu in damdam a hong kiphisian thei ding. Tua lo ei kia tang tat kei ding in ah i hih leh pen cikmah hun a kitu lunglung ding, ei teng kitu lunglung ding, buai lunglung ding, kidelh langlang kei ding, tua tawh cikmah hun a gual kizo lo ding ahi zong in ah hih gam cih zenzen pen ei lengla hi peuhmah lo. Zangkong a zumpite ah ei photsa, Naypyidaw zong ei photsa, ci ni a thu in hih gam phuan i hihna tua mun lungsim la kik lehang cih lunggulh huaisa mahmah ing cih dena, i KIA te tung panin ah President pa in ah hong genna pan thangah huai mahmah hi. In tu lian laitak bang pen KIA te zong amau sungah a buai nuam lunglung a om lua, a om lo hi peuhmah lo. Ahi hang amau tua tualvai tawh a hun uh na beisak lo lo in ah biuha ciahciah strategic taka na tang uh ahih cianga a kuakua amau kiangah va delh kei, va dong, thu va dong, va kipawl, va kan in amau makaihna pen i gam a ding thuphapi hong suak. Amau le amau thupha ngah minam a kici a kici kei zonga gambup a dinga lamlak kipawlna mah hong suak veve hi cih tha ngah mahmah ing. Tua le dena hong ukatha pa hong gen danin hong kimuhpih cih nungsang a kigengen nuam lo ki-itna, kimuanna le sepkhop nading vai tampi hong om kha thei ding hi cih hi in cei le tha ngah ing le lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Dr. Kenton. Tun hehpihna tawh nih bekbek hong dong lai nung in ah tu khit ciang mansak ni in maw. Manna lamah in Dr. Kenton ahi zongin ah, President Pu pa ahi zongin ah maw, Sia Lang ahi zongin ah nih bekbek hong dong lai nung in ah khatna ah Tedim lakna ding ah maw, hih KIA ahi zongin ah NUG in ah bangci dia tha ei bang lamang panpih tam cih khawng a om hia, panpih nading maw taw. Bangci panpih sawm hiam cih i gen, a kigen, nung gen thei ta om ahih kei leh gen dia kilawm lo ding hiam thei lo. Tua khat thei nuam ci ning in. A nihna ah, ei lam pan maw, bang khawng, bang teng kisam lai ding hiam i hanciam ding cih. Tua nih hehpihna tawh dawnsak lai ve ua maw. Aw, ken hong dawng masa ning in ah, Dr. Kenton in ah hong behlap leh mate. NUG te ahi zongin, beh te ahi zongin ah, Tedim teng na hong ding uh diam ci hi ven maw. In ah, Hong ding un teh cih bel gen thei ang maw, bang ci ding cih bel, a ti sei bel, thu tuam ci ni. Tua khit ciangin ah, mipi lam panin ah, i kigin ding ah, Lai table cian mahmah i vitvit ve. Mipi lam pan i kigin ding pen, gentehna in ah, tan 10 i zawh ciangin ah ei bang kah nuam cih dan ah i ngaihsut khol mah bangin mate. Miuh teng khit ciangin ah i kalsuan ding pen bang ciang ngaihsun khol a maw, i khua pen, i ui pen en i kep kul mate. Mipi lam pan ah i ngaihsun masak ding. Tua khit ciang koici kep leng, koici zun leng, koici bangin ahih leh khangto ding mate. Zomi zingvai, Zomi in hawm ding i cih pen, kal khat a kahto ta ding hi manin tua kal khatna ah, ei le ei thasana mate, ei khantoh nading, ei picin nading, ei pil nading, ei siam nading, ei khantoh nading, ei mahmah khe tawh ding ding hi manin tua pen nakpi tak a kiging a nakpi tak a lawphuai mahmah hamsa ding hi a hiang a gah khum hi mate. A gah khum ding, hamphatna lian ding, a hiang a sepna bawlna pen nidang dan a, nidang sang zong hamsa zaw thei, zong baih zaw thei, a hiangin a gah pen khum zaw limlim ding ahih manin ah, i khua i tui a bit nading le a khantoh nading pen ei mahmah in koici sep ding, kiging khol ding mate, i khua tui sung a bit nading, i khantoh nading tua pen, ei mahmah tua i kiging khol ding tua thupi sa ing. Tua khit ciangin ah a nihna ah, miuh tengna ah, thei hi thei bang om ding mate, simkhuah khat tawh zong pang thei hang, tui thawl khat bek tawh zong pang thei hang maw. I pan theihna khat teitei om ding tua pen mi khempeuh in ah, hih i ngah ding pen mi khempeuh i ngah ding bek hi lo in ah, singkung lopate nangawn a suakta ding dinmun tua i hanciamna pen maw. I mual i guam, i singkung i lopate nangawn a suakta ding, a mi bek hi lo a vekpi a suahtak nading ahih manin ah, tua suahtakna ngah nading in ah i vekpi in ah i pan theihna pen om lua hi. Cycle neiten cycle tawh pang thei ding, cycle bawl siamten cycle bawlna tawh mate, mawtaw neiten mawtaw tawh, tua khit ciangin an huan theiten an huanna tawh, tui tawi theiten tui tawi theihna tawh. Tui tawi theiten tui, cycle bawl theiten, an huan theiten mate, thungen theiten, i vekpi a pan loh hi pen, kei pan loh phamawh hi i cih tek kei leh, pawtek leng zang mahmah ding hi. A hiangin ah tuate puak ding hi ci i koih leh hi pen, ei tavuan a ci lo maw, i gam ah, gam sungah hi napi a leng la hi ding mate, inntek lungsim nia hi pen kei vai hi. Ka gam ka lei suakta ding, singkung lopate suakta ding, mualte guamte suahtak nadingin ah keimah man a mong khat panin pang ning ci a mate. I sep zong kuaman min zong theihpih zong hi thei, zong theihpih kha lo thei, a hiang hi pen ka gam ka lei, ka khua ka tui, ka mual ka guam a dinga ka panna hi ci a mate. I pan pang tek ni ci mate. Piakkhiatna tawh i zong, sepkhiatna tawh i zong, thungetna tawh i zong pan loh phamawh hi pen kei tawh kisai hi ci mate, tua pen i kigin tek leh, lunghiang het lo a, lunghian huai het lo hi nasepna pen Pasian nasepna hi ci a lunghiang het lo a i bawlhuan ding mate. Khat ah i kidop ding ah i pen gen siatsiat khawng, i gen siatsiat khawng le i el el khawng cu zong a kikhawl ding hi lo ahih manin ah, a gen siat le a langlam khawng i din het loh ding mate. I pan khak het loh ding maw, hi pen a tuihualpi, gambup tuihualpi, tuiluang ahih manin ah gambup tawh kilang pan a i din het loh ding zong tua zong, tha, kitheisak nuam hang a kuamah ciat maw. I pan theihna om hi, mi khempeuh in pang thei hi, pan loh phamawh hi, inntek ahih manin ah pang tek ni ci mate tua. Thu nih ci ni leh lungdam ei leh. Lungdam ei, sia, Doctor Kenton in kupi nop na nei lai dia? President gen cing mahmah in ah, tua min gen kik le, pangkhawm ni, pangkhawm hamtang ni, i naute zong kiging hi, i mipi sapihte zong ahi zawhzah kiging uh in ah, ki-in beh lai ding hunpi khat om hi. Tua ciang bel pawlpihte tawh zong sepkhopna hong om kha ding hi, cih tua ciang gen ni in ah. Tua khitte a nihna ah, ei Zomite a diakdiak tun Tedim i cih, i Tedim khuapi pen mi khut a gul man dan a mi semsak a a nung a lut dingte hi lo hi hang cih kisawm ngiat lo hi cih hong gen nuam ing. Revolution kipat lai in ah hong gen om, UN teng lut dingin a nung a en lan khawng khai suksuk ding a ci hong om, tuate zong kilang kisang lo. Tua khitte kipawlna pawlkhat in ko do dingin ah tua la ni hong ci om, kisang lo. Bang hang hiam cih leh i gam i lei pen mi i piak a tawpna ci mai ni, SAC ci ni, a min uh zong laihlai in a thei nawn khang in ah, SAC ci mai ni in ah. Tuate kiang zong kam a kingen pong cih, mi khut a gul man a kihih sawm lo in ah, cihtakna tawh lak sawm hi hang. ERO khat peuhpeuh i nungzui lengleng a amau leitang, i leitang zuak a min a kila pong ding hi peuhmah lo in ah, i khua-ul, i sisan mah, i sum le i pai mah, ei teng i sepkhop mah tawh kila hamtang ding hi. In ei pen mi khut a gul man sawmte hi lo hi hang. Tua mi khut a gul i man lian le bel ahih leh i leitang a kizuak suak in ah, mi kiangah i leitang a kipia suak in, tua bang dinmun kitun sawm lo hi, ci gen ni. Tua khit ciangin ah i leitang kem ni, la ni cih pen SAC in ah, SAC khut pan la ding. CNF hong kitul mawh le zong pia tuan peuhmah lo ding. Kuakua in ah i Tedim eimah a lak phial le zong kila kik veve ding. Tua ciangah a la khate pen sum lel ding uh. Tua ciangah kigen ngiat hong kitul mawh dah un. Ko zong leitang vai ah mi leitang, ei Zomite pen i innhuang nangawn, letmat khat nangawn khin le hang a ki-awi lo gam khuamite i ve maw? Inn i lam cianga i huang i dai nangawn a kilipkhap mahmah hi. Tua ahih manin ah i gam i lei pen kep ding ahih manin ah midangten hong lak le zong, hong lak khak zenzen le zong ngah kik mateng kila ding, kipia ngiat lo ding cih leh i mi khat muang, kipawlna khat peuh muang a, amau lasak dingin a nungah ei, bangci dih a, mi khut a gul man ding dinmun kihi lo hi. Hanciam khawm ni, i lungsim pasausak ni maw? Pasausak ni ci ciang numeite ka ko nai ken, hat kihangsansak ni in ah, thadah bawl kei ni, dan a i president pan gen in ah, tua hong ki-awt teng pen, ko bel ahih leh hong panpihsa teng tawh sem suaksuak ding khawl sawm peuhmah lo. Ahi hangin a percentage in gen leng, Zomi bup 5% ciang khawng zong hi le hang, Chin pyine zong a hat pen khawng zong kisuak thei lua. Tua hi ciangin ah i minam itna, i lungtang khauhnate pen tangthu le la bek a koih kei ni in ah, action in lak ni ci hi in, ci le lungdam mahmah ei.